Kale kale dziko lochedwa Mthandizi munali mfumu yochedwa, mfumu ya ndodo. Dzina lake linachokera pa ndodoyo omwe ankanyamula ngati chizindikiro cha mphamvu ndi ulamuliro. Tsiku lina mfumu inaganiza zogawa anthu magulu potengera nzeru, chuma, luso locheza ndi anthu komanso mphamvu. Wanzeru anakhala okha, olemera okha, anthu ocheza kwambiri okha, ndipo anthu amene ankavutika pa maphunziro, chuma kapena kucheza anayikidwa mgulu lawo. Poyamba zonse zinkaoneka ngati zikuyenda bwino, koma patapita nthawi mavuto anayamba. Anthu amene ankavutika sanapeze anthu amphamvu oti awathandize. Anzeru anali ndi malingaliro bwino, koma ankalephera kugwirizana ndi ena. Olemera anali ndi ndalama, koma sankadziwa mavuto osauka. Anthu odziwa kucheza ankatha kulimbikitsa ena, koma ankafunikanso luso ndi nzeru za anthu ena. Tsiku lina mvula ya mphamvu inawononga mlatho omwe unkalumikiza midzi iwiri. Mfumu inaitanitsa magulu onse kuti akonze mlatho. Gulu la anzeru linali ndi malingaliro, olemera anali ndi ndalama zogulira zipangizo, ndipo anthu ocheza kwambiri anali ndi mphamvu zolimbikitsa ena. Koma gulu lililonse linali ndi zomwe linkasowa. Pamene pa munthu osauka omene anthu ankamuona ngati alibe nzeru zambiri anauza mfumu kuti vuto silinali kusowa kwa anthu, koma kugawa anthu molakwika. Iye anafotokoza kuti anzeru angakonze dongosolo, olemera angapeze zipangizo, amphamvu agwire ntchito, ndipo anthu odziwa kucheza alimbikitse ena. Anthu amene akuvutika nawonso angaphunzire kuchokera kwa anzawo. Mfumu inazindikira kuti mphamvu za munthu imodzi zimatha kuthandiza zofooka za mzake. Choncho inathetsa magulu atsankho ndipo inayamba kusakaniza anthu osiyanasiyana. Anzeru ndi amene ankavutika, olemera ndi osauka, olankhula kwambiri ndi chete, amphamvu ndi ofooka. Pambuyo pake mudzi wa Mthandizi unayamba kupita patsogolo. Anthu anayamba kuthandizana, kuphunzirana komanso kugwiritsa ntchito mphamvu zawo pothandizana. Mfumu ya ndodo inaphunzira kuti kusankhana anthu potengera nzeru, chuma, machezedwe kapena mphamvu kumapangitsa kuti zofooka zizisonkhana pamodzi, pamene mphamvu zimalephera kuthandiza amene akuzifuna. Uthenga waukulu wa nkhani ndi wakuti osamangiriza ufenga pamodzi ndi kuwalola kuvutika. Phatikizani mphamvu ndi zofooka kuti aliyense apindule. Choncho mgwirizano umabwera chifukwa cha kusiyana-siyana, osati chifukwa chakuti anthu onse ndiofanana. Anthu anzeru athandize amene akuvutika, olemera athandize osauka, amphamvu athandize ofooka. Tikaphatikiza mphamvu zosiyanasiyana, aliyense amapindula ndipo gulu limakhala lolimba.